Pentingnya kandang umbaran untuk ternak ayam Indio Gigante. Kenapa penting? Indio Gigante ini punya bodi yang besar, oleh karena itu kaki-kakinya wajib menopang berat badannya yang semakin lama semakin besar. Oleh karena itu, untuk melatih kakinya ini semakin kuat, kita taruh di kandang umbaran. Kalau kandangnya terlalu kecil, tidak ada kandang umbaran, nanti kakinya lemah dan mengakibatkan kakinya bisa pengkor atau bahkan mengalami kelumpuhan. Semoga info ini dapat menambah wawasan kalian seputar budidaya ayam Indio Gigante, ayam jumbo dari Brazil.